Continuación de la clase 7 de guaraní. Estos son las palabras. Eran las palabras de la clase 7. Hay'u, hay'u, tomar agua. Ha'a, ha'e, ha'u, hayta, merõ, mba'epu y mborayhu. Hay'u, tomar agua. Ha'a, caer. Ha'e, él. Ha'u, comer. Hayta, nadar. Merõ, melón. Mba'epu, música. Mborayhu, amor. Ahora vamos a hacer las oraciones. Che hay'u y nde rógape. Che hay'u y nde rógape. Yo tomé agua en tu casa. Che hay'u y nde rógape. Yo tomé agua en tu casa. Che ha'a tapére. Che ha'a tapére. Yo me caí por el camino. 88. Ha'e oho kuehe che rógape. Ha'e oho kuehe che rógape. Él se fue ayer en mi casa. Che ha'u peteĩ merõ. Che ha'u peteĩ merõ. Yo comí un melón. Che aha hayta arroyo-pe. Che aha hayta arroyo-pe. Yo me fui a nadar en el arroyo. Pe merõ ituju. Pe merõ ituju, el 91. Ese melón está podrido. 92. Che aha peteĩ arambotýpe ha iporã mba'epu. Che aha peteĩ arambotýpe ha iporã mba'epu. Yo me fui en un cumpleaños y estaba lindo la música. Mborayhu mboriahu. Mborayhu mboriahu. Amor de pobre. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación en guaraní. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en mi canal de YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras, muchas más oraciones y más contenido para ayudarte a mejorar. Aguyje. Gracias.